Naidara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang saro sa apat na persona na naimbwelto sa karambola ning tulong lunadan. Pasado alas 6:45 ning pagkaaga kasudma sa tinampong sakop kan Barangay Tugos West District, Sorsogon City. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadja, hepe kan Sorsogon City Police Station, huli sa hirarom na sinapong lugad, dagos ng binawian ning buhay kasudmang hapon ang saro sa mga lugadan na persona. Na binistong si Alejandro Floralde, driver kan na diskwidong motorsiklo. Antes na marespondihan, mahihiling pa sa bidyong ini ang nakahandusay asin lugadan na si Floralde, dangan ang backride kay ni na binistong si Christian Garin. Mahihiling mandigdian mga nagkuriyat na parte ka nagkarambolang mga bihikulo. Sano lang po siya, yan pong motorsiklo na yan, pasiring sa ano, yan magka-backride na yan. Nakasabat niya po, ining duwang bihikulo, ini pong sarong tricycle, and saro po na motorsiklo. Ang tricycle po na nakasabat niya, ini yung Arnel Dolindo Arrogante. So, ini pong tricycle, opposite direction po ini, kasabat kay ni Juan, ni Alejandro Floralde. Pag overtake kayo medyo makaskas po yun na bikulo. Kaya na-encroach na po ining opposite lane, ining tricycle sa kamotor. Okay. So, accidentally, na-side swipe, nagka-side swipe ang sinda, kaya ining tricycle. So, natumba po ini yung motorsiklo ni Floralde. Natumba, and kasabay po itong backride niya na si Christian Garin. Sa mga litrato man na ini, mahihiling man ang mga bakas paning dugo sa tricycle na nakabanggaan ni Floralde. Binisto naman ang mga driver kan duwang imbweltong tricycle na sinda Arnel Arrogante kan Barangay Ticol, Sorsogon City. Asin si Ricky Tayam kan Barangay Bulabog, parehong syudad. Dugang pa ni Sadja, nakasulot man in helmet ang mga lunad kan motorsiklo. Dangan ba kumanda accident-prone area ang lugar. Ang aksidente, may bitaran lang yan kung kita po ang driver, ang katuyang mga bihikulo handa, meaning compliant po sa blue baggage na tinalaan para sa pag-check ng sarong bihikulo. And siyempre, maging maingat po kita dahil makakampante. Sa presente, padagos pang pigtratratar sa ospitalan mga biktima. Mantang nakapatente na sa saindang residensya ang bangkay ni Floralde. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.